Konstrusaun edifísiu Kuartél Jerál PNTL paradu durante fulan ida ona, tanba sei hein vistu husi Tribunál de Kontas. Iha fulan Outubru tinan 2025, governu halo lansamentu ba projetu konstrusaun edifísiu Kuartél Jerál foun PNTL, no kompañia ne'ebé responsabiliza hahú kedas halo servisu. Maibé daudaun ne'e konstrusaun ne'e paradu besik fulan ida ona, tanba sei hein vistu husi Tribunál Rekursu. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hatete, daudaun ne'e Ministériu Planeamentu, Investimentu no Estratéjiku no Ministériu Interiór responde ona buat balun husi Tribunál Rekursu hodi hetan vistu, nune'e bele hahú fali projetu rekonstrusaun ne'e. Lae, ami iha hela tribunál, mas depois ita haree to'ok kestaun de vistu de'it ho tribunál. Ne'ebé ami responde ona buat barak ke tribunál husu, ami responde tiha ona, be liuhusi MPA responde tiha ona. Ha'u lalika ko'alia sai tanba ne'e kestaun jurídiku. Kestaun jurídiku ba ha'u, ami responde ona, ya. Paradu lae, sira hadi'a tan buat balu. Ne'ebé ita haree to'ok lai. Ha'u mós seidauk bá haree, mas sira seidauk komunika ba ami dehan katak paradu, ne'e ka? Kontinua hamoos rai buat sira, ne'e ka? Projetu konstrusaun edifísiu Kuartél Jerál PNTL ne'e responsabiliza husi kompañia internasionál Shanghai Construction Group, ho montante orsamentu liu millaun 13, no konstrusaun ne'e ho durasaun tempu tinan 2. Juliana Maria, GMN.